mayam pumnamakpu YouTube channel yang Minds na taram nokchari. Ngasi mayam daliga dawriba wari asi Manipur gi chingmi ichin inaw sing na linaba phungawari ni. Phungawari asi gi mamingna asi jonleng. Phungawari si haujaraklage. Thaina mamangaida asi jonleng kaubi masang matau fajabi masam sangbi leisabi ama lerami. Mahaki masam asi asukki matik sangi madudi mana chatpada leipakta soro singi. Mahagasi khul aduda leiba lukhrabi amagi machanupaga nungsinarami. Makhoina leiriba khul adudagi khara chatlaga atopa khul amada ina kera khunba khutkan pangalba machin manau taret khak leirami. Makhoina asinjolengi masak matau fajabagi paudu tabada machin manau tarukna mayamba ahalgi damak asinjoleng pokpa mapa khulakpada masanu pipiyu hairusi ngangnarami. Nongma macil manau taretna asinjolengbu yengba jangan charaga lagi. Makhoina asum lakpada lambida chonga sangbu amana macilna laipak handuna ising thamnaba khong taurami. Macil manau taret lakpa ubada chonga sangbu maraktagi ahal oiba amana ha taibangmi nakhoi taret na chatlibadu kadaidano hanglai. Macil manau taretna nakhoigi khul asida asinjoleng kaubi masak matau fajabi nupi amalai haina tai mabu yengge laklibani khumlai. Nakhoina mabu lauge khallabadi aikhoina tawriba khong asida nakhoi taretna ising soktuna khara haijin biramu. Masigi ising asida nakhoi taretna iruja thoktuna chatlabadi nakhoina ninglibadu thungani. Asinjoleng nasu nakhoibu ubada pamgani hairakpa chonga gi wadu tabada makhoi machil manau taretna chonga chinthibi. Nakhoigi nawa taningde haina makhoina wana taujaba khong adu menchillamlaga chatki. Maduda chongana chai duna lehawi. Ngai hak leiraga lukhrabi macha adu laktuna thunglare. Makhoina taujaba khong menchinbiram labada chonga singna mathwai waduna leibadu ubada lukhrabi macha na changchilaklaga khong adu amuk tawthokpire. Loktagi ising sokluraga khong du thannaba haijinbire. Madu ubada chonga sangbu maraktagi ahal oiba adu thoraktuna ha taibangmi khong asidagi ising lauraga iruja thoku adu oirabadi nahangna ningba pumnamak thungani aduga nahangna awaba taraba matamda aikhoibu kaurau aikhoi laktuna nangi mateng pangbige. Chonga gi wadu thajaduna lukhrabi machana khong adudagi ising khara lauraga iruja thoklaga achijolengi mayum tana lagi. Mang thana chatkiba machin manau taret aduna khara chatlaga tenawa sanggu amana hairit pambigi akoibada hauriba sai tingkhang mayam adu machina thek tuna thudekpa thengnarami. Machin manau taret lakpa ubada tenawa amana thoraktuna ha taibangmi sa aikhoina thudekliba sai tingkhang asi nakhoi mayamna khara thudekpiramu. Sai tingkhang mayam asi leibana aikhoi amunba hairit mayam asi chaba phangdre. Tenawagi wa adu tabada machil manau tarena hai tenawa chingonbi nakhoigi nathibong chana nabagi damakta aikhoina karigi sai tingkhang thudeklugani asi haiduna cheiramlaga machil manau tare adu chatki. Ngai hak leiraga lukhrabi macha adu lagi. Tenawana sai tingkhang mayam asi khara thudekpiramu hairabada lukhrabi machana changsinduna thudekpire. Sai tingkhang thudeklabada makhoi mayam paisinduna hairit amunba sing adu mabuk thanna chare. Tenawa sing du harauduna ha taibangmi nangna ningliba pumnamak thungjaro aduga nangna awaba tarba matamda kaurau aikhoi mayam laktuna nangi mateng pangbiragi hairaki. Lukhrabi macha adu khara chatlaga nungsit amuk thengnare. Ha taibangmi nahak aiga marup sanasi angamba mateng pangnasi nahakna khanglabadi aigi leifam taklamu hairaki. Nungsit ki wadu tabada lukhrabi machana maru nahak ningtham thadana awanglomdagi chilau nongju thadana kharomdagi chilau hairakpa lukhrabi machagi wadu tabada nungsit chu yaningduna harauna lehore. Khara chatlaga lukhrabi machana leichil mapai ama thengnai. Nahangna aigi leifam takpiyu aikhoi ani marup sanasi hairakpa leichil gi wadu tabada lukhrabi machana kalen thadana nahak awang chingdon da layu ningtham thadana chingkhong chingya da layu hairaki. Magi wadu leichil su yare
मखोई अनी मरुप सानरे अंगम अंगम्बा मतेंग पांगनसी हाइनरे लैचिल सु चटख्रे लुख्राबी मचा सु लाखले नुमित असी अचिजोलेंग दी हनुबिगी फिजेट सेटलगा सिंगचंदुना लेरमी मसिल मनाव तरेट लाकपा उबदा अचिजोलेंगना इशुसा नखोइना चटलिबसी कदाइदनो हंगलई मचिन मनाव तरेटना इबेल खोगी खुल असिदा असिंजोलेंग कौबी मसंग मतौ यामना फजबी लैसाबी अमा लೈ हाइबा पाव तादुना माबु येंबा लाक्लिबनी महाकी मयुम अमुक्ता ताकपियु हाइरई हनुबिगी फिजेट सेटलिबी असिजोलेंगना नखोइना मागी मयुम खंगनिंगलबदी इबेलगी सिंग खरा चनबिरमु ताकपिगे हाइरई मसिल मनाव तरेटना सिंग चनबदी लाइरदुना चैरमलगा चटखी ngaihat lairaga lukhabi macha adu lagi हनुबिगी फिजेट सेटलिबी असिजोलेंगना मागी मबुकचेल येंगे खल्लदुना चंगसिलगा हा पाखंग आइगी सिंग खरा चनबिरमु हारक्लबदा लुख्राबी मचाना मंगोंदगी थांजौ लौरगा सिंग अदु चनबिरे अदुदगी मागी समदा वाहोंगना जगोय साबदा ममै फंदोकपगुम समदा सिंग मयामदु हापिरे मदु उबदा हनुबिगी फिजेट सेटलिबी असिजोलेंगदु हरावरे हा पाखंग नहांगना निंगलिबा पुमनमक थुंजरो हाइरमलगा महाक सिंग अदु पुदुना थुना यांगना मयुमदा चटकी महाक युमगी मनिंगलोमदा लोना चंखरगा मफी मरोल होंदोक्तुना इमुंगदा लैखी ngaihat lairaga masil manaw taret amasung lukhabi macha adu अचिजोलेंगी युमदा लाखलगा वाना चांग हांगदुना सारिबा पाखंग फांदा फमदुना लैरे अचिजोलेंगबु पोकपा मपा खुलाकपा अदु थोरक्तुना इचासा नखोइना आइगी इचानुपी असि पामलबदी नखोइगी तौबा ngamba natik na thauna adu hana yengkiba tai aina tau haiba thabak adu ningthina tauba ngamlabadi mangkat laudana ichanupi asi pigani karigumba ngamdragana khulda sandang yu kharung konggadabani hairagi khulakpagi wadu tabada machil manaw taretti harau harau na yare aduga lukhrabi macha adudi maru luktuna hoini maini haidana tuminna phamduna leire खुलाकपना मचिल मनाव तरेत्ता हयेंग नोंग हेक nganbadagi numit tadri phawbagi manungda aigi pamlauda horiba uwa mayam si yanthatlu machil manaw taretna nong hek nganbadagi numit taba phawba pamlauda horiba uwa yanbada tangkhai phawba chanba ngamdre madu ubada lukhrabi macha adudi wabana ahing tumba yadre kaptuna leire mamangda magi marup nungsit laktuna marup waruganu aina nangi nating pangbigani pamlauda horiba uwa mayam adugi makhongda thangpham amamam haku aduga nahangna thapna handoktuna leiraga u haina laura u harami nongalaga mana khulakpagi pamlauda horiba uwa sing adugi makhongda thangpham amamam haklaga lapna handoktuna leiraga u haina laura i ikhang khangaudana nonglei nungsit laktuna pamlauda horiba uwa punamak adu maru phuktuna humdokhre madu ubada lukhrabi macha adu harauna chenkhraga khulakpada pamlauda hauba uwa punamak yanba loire hairure adudagi khulakpana mana ningtham thada phamduna nungsa yainaba thonganda tariba nungpak adu laururaga magi sumangda thammu hairaklabada masil manaw taretti nungpak adu thangba ngamdre lukhrabi machana lengba ngamdraba nungpak asi karamna thangchige khallingeida magi marup leichil laktuna thunglare leichilna waruganu marup aina nungpak asi thangbigani waktangda hidak haptuna maikhu yamna thokhalaga thaktuna chatlu maikhu adu mathakta kamkhatlu aina maikhu marakta changlaga nungpak adu thangbige leichilna haiba matungina lukhrabi macha aduna waktangda hidak haptuna thaklaga maikhu mayam adu mathaklomda kamthoktuna chatli tungda maikhu marakta leichilna nungpak adu puraga khulakpaki sumangda thadabirami adudagi amuk khulakpana phautang ama sumangda haidoklaga mikuk kharagi manungda maru amamam khunduna mangonda piyu haire machil manaw taretti khunduna piba ngamdre matam asida lukhrabi machagi maru chonga sangu pairaktuna phautang adu khullaga mangonda pire lukhrabi machana khulakpada sinare hangam maru tumba ama haidokle madusu maru amamamda khunduna piyu hairabada machil manaw taretti khunba ngamdre lukhrabi machana magi marup uchek singi matengna hangam maru adu khunduna
khulakpada piri. Machil manau taret adudi khulda yu kharung sandang konglamlaga sauduna mayumda hanki. Sada thaktana mayumda halakpada machil manau taret su lamakhangda punna seminare. Laigi nongdamdagi makhoi machil manau taret su thawan misak oiki. Lukhrabi machana mana pamjaba asinjoleng adu puraga mayumda halakle. Khara chatlaga asinjolengna magi phinungda setpa phi adu purakpa kauramle haraklabada Lukhrabi machana nahaka loinana chatlabadi taplagani nahak upambi asigi utuanda phamduna leiramu ai chenduna nayumdagi phi adu lauruge asumna ngangnaraduna asijolengbu ising khong mayada hauba upambi amagi mathakta thangatpiraga usa amada phamhalle uda kanagumbana kaba ngamdanaba upambigi maku adu thangna sitnana khoktatlaga nalhalle Lukhrabi macha adu khulakpagi mayum tana chatkre asijolengna usada phamduna mapuroiba ngaiduna leiri ngaihak leiraga hingchabi ama khongda ising sokpa lai mana ising sokadabagi lukthabada isingda tariba asijolengi mami adu ure madu ubada aigi isaksi onthokna phajakreda ko haina mami adu da yengduna matomta thagatchai magi wadu tabada usada phamliba asijolengna nokningduna nokthorai mikhol taduna mahakna yangkhatkibada usada phamliba asijolengbu ure hingchabi aduna mabu charage khalladuna makhada kumtharau nanga aiga itasana si haragi asijolengdi kiduna kumtharau yadre hingchabina asijolengi masam adu lamduna pairaga uda kakhatkre usada makhoi ani phamina duna leire hingchabina aikhoi ani hik kaina si haire asijolengna mapuroiba lakpa ngaige khalladuna ai hana hik kaige haire mahangna hik kaigadabagi hingchabigi masam adu phaktok lubada khubi muk chawba til mayam leibadu ure makutta tilna chiglakadra kibana mahak til amata phaba ngamdre hingchabina kari taure ita hanglaklabada asijolengna hik leite khumlai adudi ai amuk nangi hik kaibige haiduna asijolengi makoki masam adu haidoktuna hik kaiba horakle hik kaina hingchabina magi thauraba khujil aduna makokta hotuna I thokhalle asijolengna naman khraduna kari taurabagi ita haina hanglakpada hik sikpada nabani khumlai hik kaina makokta thorakpa I adu lona hingchabina chuppa horakle I yamna chu thokhibadagi asijoleng masa choktharakle mapangal lairaktre madu phawba magi mapuroibadi halaktre hingchabina ita nang ngasidi aigi chinjak oiba tarabani nahakpu yungna yotlura hanglakle asijolengna magi mabungo lakpa ngaigi khalladuna phaina yotlu haire hingchabina anirak ahumlak phaina yotke honabada yadraduna yungna yotsinkhre asijolengna chetpa phijol pumnamak chetchinduna hingchabi adudi asijoleng saduna uthakta phamduna leire ngaihak leiraga lukhrabi macha adu laktuna thunglare uthakta phamliba asijoleng mandaduna munna yenglami adubu kana amatana maku khoktokhraba u asikaba ngamloi khalladuna asijoleng yenglaga hairagi nahaki pa adu karigi aduk sanglibano hanglakle hingchabina ibungo lakpra yengbada pa asi khara sangkhre khumlagi aduga kuchu muribana kari tawrabage hanglaklabada hingchabina ibungo ngaibada nungsana yeiduna kuchu asi muribani khumlagi asijoleng asengbara sengdabra mapukningda chingnana mahangna hingchabi adu uthaktagi lautharaga makhoi ani mayum tana lagi lambi da chatna lukhrabi machana hairagi nahak aigi nupi senglabadi aigi itung ilau hairaga mana mang thaduna chatlami khara chatlaga hingchabi adudi magi matung chumna inba ngamlamde maramdi lambigi nakal yetlong oiromda sa usek khongba makhol hek tabaga jingnaduna hekta yenglui mawana karino nahangna yenglibado hanglaklabada hingchabina horen jum yauraga aikhoi anina thongduna chananaba yensangna pi haurabadi hektuna puge khanduna yenglibani khumlai khara chatlaga hingchabina makhong hamningle hairabada
mapuroibana lamakhangda nakhong hamba yade yum yauraga hamgadawbani haiduna thingduna purai mayum yauraga yumgi jatra makhongda makhong hamhalle mana hamdorakpa amangbadu lukhrabi machana yamna cheksinna thami matam khara lairaga amangba leifam adudagi khongdrum akhabi pambi ama horakle madu ubada lukhrabi machana hingsabida masida hauriba khongdrum pambi asi phoidokanu matol thadatkanu haraklabada mawabu kibadagi hingsabina khongdrum pambi adu sokte matam khara lairaga khongdrum adu mari chatlaktuna mawana hepliba phamung adugi mathakta kakhallaklaga phamung mayai maktada chawraba khongdrum ama pale khongdrum adu hektokanu thingduna lihallaga khongdrum adu hektuna magi lukhumda thammi matam khara lairaga khongdrum adu manung hoduna tumba ole tumba adugi manungda asijoleng leire nongma matai manauna pamlau khawba chatkringeida tumba manungdagi asijolengna thoraklaga imungi thabak inkhang loisilli makhoi anina chanaba chak thongduna thammi asumna thabak inkhang nomba khotpa loiraga asijoleng tumba manungda amuk changduna leiki matai manauna mayumda halakpada chak thongduna thanambadu ubada punganga khre yumlo naba singda chattuna kanana aikhoigi chanaba chak thongbibagi hangbadasu kanasu thongde khumlagi asumna numit khudingi makhoigi chak thongduna thambiramba asida lukhrabi macha adu yamna chingnarakle mira laira asengba khanglage khalladuna nongalaga matu hingchabi adu pamlau pam yanba chatlo ai khara tapna laklage haiduna thadokre adudagi lukhrabi machana chatpa sasinaduna imungdagi thoraklaga thong adu mapanda lonsinduna yana khada lumduna leire ngai hak leiraga achinjoleng hanagi matawgumna tumba manungdagi thoraklaga imungi thabak inkhang nomduna chak thongi mahangna thabak nombagi khuji khongji makhol adu tabada phaglang ahobada lona yengi imungda thabak nomlibi nupi adu magi laikhidrabi nupi achijolengni khanglabada lukhrabi machana lona thong hangdoktuna imungda changlaga magi makhujeng pharami chenba yadrabada achijolengna mapuroibada mabu hingchabina hatpa haukiba wari pumnamak mathang sitna lirami maga laiminariba nupi asi hingchabini khanglabada mabu hanabagidamakta lukhrabi machadu thang phengba horakle hingchabi halakpa matam oiraklabada achijoleng hanagi matawgumna tumba manungda changkhre numit taramdaida hingchabi aduna chak thongnaba sing khara thiraga samda haptuna puragi mana purakliba singi mathakta sajigi sadum amasu hablagi mana purakliba singi mathakta sajigi sadum amasu hablagi mayum yaurabada sing mathakta yauriba sajigi sadum adu mawada lauthau hairami mawana thang adu phinungda lotuna hingchabigi manakta sajigi sadum lauthaba changchilagi hingchabida nakok adu nonthau lamba phangde haiduna nontha halaga makhutta pairiba thang aduna mangak adu kakle mangak kelaba hingchabi adu sire hingchabigi asiba masa adu yumgi maningda kom ama luna tawraga phumjinki adudagi achijolenga lukhrabi machaga makhoi ani yamna nungaina leiminakhi matam khara leiraga hingchabi phumjinkiba kom adudagi phajaraba hainau pambi ama horei olakpa chahida hainau pambi aduda phajaraba hainau ama palami achijolengda hainau asi charunu hai nongma achijolengna mamun phana mullaba phajaraba hainau adu ubada chaning man khraduna hainau adu hekpada hingchabi thoraktuna achijoleng adu hingna yotsenkhre hingchabi adudi hainau pambi adum hauduna leiri mawa lukhrabi macha aduna sing chalubadagi halakpada achijoleng leiramdrabada kaurami hainau pambi manungdagi achijolengna mawa kaubadu taduna khumlagi lukhrabi machana sauduna hainau pambi adu yanthuraga mayaida khaidoktuna achijoleng bulau thokle adudagi hainau pambi adu kupna khaidoklaga mai thadokle magi maital amasung ut adu kom amada tawraga phumjille matam khara leiraga maital ut phumkhiba kom aduda phajaraba laphu pambi ama horakle laphu manakta changluganu la hekluganu haina mawana asijolengda sinai nongma
mawana lau khawba chatkhringayda asijolengna yu thonglami maduda sijinanaba la thibada phanglaktrabada mawana haikhiba waramsing adu kauthokhtuna hingsabina onba laphu adudagi la heklure khudakta hingsabi adu chongthoraktuna asijolengbu amu yotsinkhre numit taraga lukhrabi machana mayumda halakpadadi magi nupi leiramdrabada maming panduna kaurakle mawana kauba taraduna asijolengna hingchabina onba laphu manungdagi khumlaki mawana sauduna laphu pambidu yanthuraga mayaida khaidoklaga asijolengbu lauthokle adudagi laphu adu kupna kupna kakthatlaga isingkhong manakta puduna chaina haidoklure nungchit silakpada laphu makak mayam adu punchinduna chawraba nungpak ama onduna isingkhong mayada leire nongma asijolengna isingkhongda phi chuba chatli numit adu nong takhiduna mana suriba phi sing adu phawpham leiramde mana asuba phi adu nungpak adugi mathakta kakhatlaga phawbada hingchabina onba nungpak adu mayaida chekhairaktuna asijoleng manungda changkhre numit taramdai phawba phi chuba chatkhiba asijolengna halaktrabada lukhrabi macha adu thiba lagi mana sugani pukhiba phi singdi leiramlaga asijolengdi leiramdrabada san hatkrama lekhanduna mathwai wana kauduna kablagi isingkhong mayada taduna leiriba nungpak adugi manungdagi mawana kauba taduna asijolengna khumlagi lukhrabi machana sauduna mayumdagi singjang laururaga nungpak adu thugaibada kaiba ngamdre mahangna u akangba mayam yaluraga nungpak adu yomsinduna mai thaba horakle maigi maisana khangba yadaduna nungpak adu pokhaire hingsabi adusu maina saktuna law khongduna sire asijoleng chu sire lukhrabi macha aduna asijolengbu hanna kauraklabada khumlaktre asijolengi mathwaina maikhu marakta nongthakta kakhibagi khongji makholdu magi manakongda tarami lukhrabi machana hanna kaubada khumlaktrabada lukhrabi macha su leinungda chongchinduna mathwai thakre asijoleng amasung lukhrabi macha matei manau ani achisu thawan misak oina atiyada matam pumna makta nganduna lei thajanakhi wari asi matang asida loisinjare wari asi libada soikiba yawarbasu tabiriba pumna mangna ngakpinaba nolukna haijari